Señor. Poderoso Elohim. Poderoso Dios. Santu ta bo nòmber. Poderoso Dios. Santu, santu. Santu bo ta, Señor. Gloria na bo nòmber, Yahweh. Poderoso Dios. Aleluya. Dios ta bon. Dios ta sobrenatural. Dios ta soberano. Dios ta bon. Dios ta poderoso. Dios ta poderoso. Dios ta fuerte i poderoso. Riba e djamars meinta ki felis meinta tur esnan ku ya ta ei presente nos ta yama Spiritu Santu bon bini paso sin Spiritu Santu nos un por hasi nada amen felis meinta felis djamars di ministerio di parti di ministerio mi ta bendishona internashonal nos ta yama pueblo di Dios Un felis meinta, un felis djamars. Aleluya. Danki Señor ku bo a duna nos e rosea di bida, e rosea ku nos por pidi bo, ku nos por kanta na bo, ku nos por alabá bo, adorá bo, ministrá otronan. Amen. Di parti di ami, huntu ku mi kasá, huntu ku mi pastor, kabes di e kas, kabes di e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, nos ta saludá ku un brasa, ku un sunchi, ku un amor sobrenatural, e amor di ruman pa ruman, kurason pa kurason, kaminda e Palabra di Dios ta bisa, Stima bo próhimo meskos ku bo mes. Laga nos stima otro meskos ku nos ta stima nos mes, i tur kos sobrá. Amèn. Riba tur kos laga nos ban stima nos Dios, pa e sa ku nos ta stim'El di tur nos kurason, di tur nos mente, ku henter nos forsa, ku henter nos spiritu, alma i kurpa. No di lep, pero di kurason. Pone bo man enanan, kuminsá kòmbersá ku Dios. Nos ta riba Facebook Live, YouTube Live i tambe riba e radio Frekuensia di Shelu. Amen. E nòmber mes ta bisa, e nòmbernan mes ta papia pa tur kos. Ku bo ke konektá, konektá ku nos riba YouTube Live Ministerio Mi Ta Bendishoná i riba Facebook tambe nos ta Ministerio Mi Ta Bendishoná òf riba Pastor Elton Jansen su página. Amen. Ken ku por deile, deile. Awe mi no por deile mashá, mi no por kompartiele. Nos ta usando tantu aparato, tantu ekipo. Awe mi mes ta den e balentenan, den e studio spiritual. Giovanni bo t'ei, felis meinta. Eugène, felis meinta. Nos pastornan, kabesnan di kas, kuminsá lanta, yama bo e amigunan. Yama asta bo enemigunan, bisa nan tin un profeta live awor aki, un profeta ku ta bai trese e palabra ku ta bèrdat, no e profeta falsunan, e profeta, e profeta berdadero, amèn, e profetanan di e temporada aki ku ta skucha e bos di Spiritu Santu i ta papia. A Lokual ku Dios a pone den e kurason di e profeta, e profeta ta papi'el n'e pueblo. Amèn. Ministrando bou di un unshon masha poderoso den e ministerio, mi ta bendishoná tin un unshon divino, un unshon sobrenatural. Un unshon ku ora nos papia, tin bia ami ku pastor mes no ta komprondé kiko nos a papia, pero testigunan ta yega bisa pastor a profeta bo a bisa algu ku ta asina òf nos mes ta haña e komprobashonnan, e bevestigingnan ku lokualnan ku nos ta papia. Ta Dios ta asina serka, Dios ta usando boka i lepnan di esnan ungí. Laga Dios ungi bo lepnan awe meinta. Laga Dios usa bo boka. Laga Dios ta esun ku ta bai usa bo komo un instrumento di onra. Amèn. Ora den un kas tin instrumentonan pa deshonra i tin instrumentonan, ophetonan di onra. Laga pa abo i ami i nos tur ta ophetonan di onra, instrumentonan ku Dios por usa den e momento adekuá. Amèn. Dios ta bon. I si Dios ta bon, ken mas por ta bon? Pasobra esun ku ta den nos ta esun bon, esun fuerte, esun balente, e baron di guera, esun ku a deramá un fe pa oumentá nos fe kada dia, pone nos bistanan for di unda nos yudansa ta bini, pasobra Siguramente su yudansa a yega un bia kaba serka bo, Joanis, Nataniel. Un dia kaba Mairelly su yudansa a yega. E yudansa di e Dios sobrenatural, e Dios ku a trahe shelu, el a trahe tera, el a trahe streanan, el a trahe planetanan, el a traha abo ku mi na su imágen, Kenneth, na su semehansa. Aleluya. Tata, den e nòmber di Bo Yu stimá, nos ruman mayor, Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Nos ta buig nos kabes humildemente, rumannan. Laga nos baha nos kabes pa nos Dios ku lo halsá bo. Humiyá bo mes, enanan. Entregá bo bida, bo kas, bo situashon na e trono di grasia. El a aserká nos pa medio di su spiritu. Santu, su spiritu ku ta bai papia solamente e bida, e bèrdat i e kaminda eterno di Yeshua den nos bida. Aleluya! Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Tata, nos ta drenta bo grasia, nos ta drenta bo presensia, nos ta drenta den bo grasia. Grasia sigui deramá i yena nos. Pasobra bo mes su palabra ta bisa, ta bo grasia ta mas ku sufisiente. Tata, nos duna nos mas grasia. Duna nos mas fabor, duna nos mas éxito, Tata, pa hende rekonosé i mira ku tin un Dios ku ta bon, un Dios ku ta fuerte, un Dios ku ta balente, e forti, e baron di guera, nos baranka, nos fundamento, aleluya, e dòkter riba tur dòkternan, aleluya, halsele, rumannan, halsele, pueblo di Dios, halsa einanan, bo Dios, hals'é. E Dios di Abraham, Isaac i Jacob, e Dios bibu, e Dios ku ta resusitá e mortonan, aleluya. Oh Tata, danki pa abri e wowonan di e siegunan, e siegunan spiritual, e siegunan natural, aleluya. Tata, abri nan bistanan, abri bistanan, konsiderá nan, Señor, hende ku tin mester di un Dios pa habri Bistanan pa kita skama, pa kita velo for di nos wowonan. Amen. Ke velo di skuridat ku ta den nos bista wòrdu kitá. Wòrdu kitá. Si bo tin un velo ku bo no ta mira e Dios berdadero aki bon, bon. Tin algu ku nos ta pidiendo Dios e ora ei, ku nos mester ban pidi Dios huntu. Amèn. Ku ora ta den unidat tin poder. Den un akuerdo tin poder. Laga nos ta den unidat, den akuerdo. Tantu esnan ku ta riba YouTube, tantu esnan ku ta riba Facebook, tambe riba e radio frekuensia di shelu, Tata, uni nos ku e shelunan, Señor. Uni nos ku bo trono, Señor. Uni nos, Tata, ku e Spiritu Santu, e Spiritu Konsolador, kaminda E ta intersediendo pa e santunan. E ta intersediendo pa kada unu di nos aki riba tera, meskos ku na shelu, pa hasi Bo boluntat, Tata. Bo boluntat presentá Su mes divinamente den nos, den nos alma, den nos kurason, den nos spiritu, Tata, pa nos por hasi Bo boluntat. Bo boluntat ta esei nos ke aki riba tera meskos ku na shelu, Tata. Konsiderá nos e petishon aki. Laga bo petishon ta konosí dilanti di Dios Tata Todopoderoso. Pone bo petishon. Pone bo petishon, pone bo petishon, ruman. Pone bo petishon. Nos ta bou di un grasia, nos ta bou di e alanan de omnipotente. omnipotente, e omnipresente, e omnisiente. El a presentá su mes kaba komo e Dios bibu, komo nos Konsolador, komo nos Maestro, komo nos Ayudador awe meinta. E Ayudador ku ta bai yuda bo, e Ayudador ku bo a sklama, ku bo a yora, bo a entregá bo rudianan, bo a bai na bo rudia, oh Santo, bo a bai na bo rudia. Ei kaminda bo ta. Ei kaminda bo ta na rudia, kisas ku lágrimanan, lágrimanan pasobra enemigu a suta bo, e malesa a kibra bo, e enfermedat ta sutando bo. Aleluya, mi Dios, aleluya! Oh, enemigu! Por a bati bo. Oh, hasta Dios tin bia ta pone nos den pruebanan di kandela duru. Pero mi tin un bon notisia pa bo. Kompartí e bon notisia ku tin un profeta awor aki live. Ah. Riba ministerio Mi Ta Bendishoná riba e paginanan di Facebook lo mi ta kere kada un a kompartí kaba i tambe riba e frekuensia radio frekuensia di shelu e palabra tin ku sali e mensahe di awe meinta e notisia e bon notisia ku hopi di nos ta spera. E shelu abrí a wòrdu kaba si kumplí. E shelu ta hanchu abrí, angelnan a kuminsá subi, angelnan a kuminsá baha, pasobra e mensahe, palabra di Dios ta bisa, Ningun palabra ku a sali for di su boka, aleluya, no por regresá bashí. Rutmila Pers, Dios ke bisa bo e meinta. Kisas e enemigu por a bati bo ku un malesa, òf ta Dios mes ta probando bo fe. Oumentá bo fe. Oumentá bo fe, pone bo bistanan n'e serunan for di unda bo yudansa ta bini. Pasobra for di un kaminda so e yudansa ta bini. E yudansa ta bini for di e trono di grasia. For di e Rei di reinan, esun ku tin tur outoridat den shelu, riba tera, bou di tera, e Dios di universo, Adon Olam ta su nòmber. E Dios ku a traha shelunan. E Dios ka traha tera, e a papia i kosnan a sosodé. Awe meinta un bia mas e ta papia. E ta papia, skucha e bos di Dios, skucha e bos poderoso. Skucha dor di e bos di e profeta aki. O Dios, o rumannan, ku Dios ta e sanador. Jehová Rafa ta su nòmber, Randolph. Rutmila, rumannan den Kristu, aktivá bo fe, oumentá bo fe, pasobra Palabra di Dios ta bisa, pa medio di su Palabra, pa medio di su Palabra, ah, dor di su Palabra e ta aktivá e fe. Pasa tempu den su Beibel, pasa tempu kuné, pasa tempu ku esnan ku konosé e palabra efektivo, e palabra berdadero, e palabra santu, pasobra ta Hesus ta e palabra, Yeshua ta e palabra, e palabra ku tin ku ta den nos wesunan, pa e ta e medisina pa nos wesunan kibrá, pa nos órganonan débil. Pa e oumentá e fe krese, e fe haña kaminda p'e krese den bo, p'e krese den bo kurason, p'e krese den bo mente, p'e krese den bo bista, p'e krese den bo pensamentunan. Alsa bo mannan einanan i deklará, Tata, mi tin fe i mi ta kere ku mi ta saná. Oh, Tata, boso ta, bo ta Jehova Rafa. Ta bo ta mi sanador. Dokternan por a yuda mi, opera mi, por ta mi chirurg. Pero nan por a bisa tambe pa medio di un resèpt di remedi, ku e dor di e remedinan ki lo mi wòrdu saná. Pero Tata, mi ta kere den un fe sobrenatural. Manifestá e fe aki, Señor. Manifestá den e fe ku mi tin den Bo. Manifestá, Señor, aleluya. Manifestá Bo poder, Señor, den e fe ku Bo ta bisa mi ta Bo ta mi sanador. Ta Bo ta mi dòkter di dòkternan. Ta Bo ta mi ayudador. Ta abo. Manera Moises a bisa un biaha na Dios, Unda mi ta bai si bo no bai ku mi? Unda lo mi ken, den ken lo mi kere? Pedro a bis'é, Si abo tin e palabra di bida. E palabra di bida ta kere den su Yu, ta kere den su palabra skibí, ta pará skibí. Ta pará skibí, rumannan. E ta grabá den bo kurason, e ta grabá den bo mente, pasobra e pas di Señor ya a surpasá nos pensamentunan, ya a surpasá nos idea, ya a surpasá nos fe ku tabata manera un simia di mòster. Awe el a krese bira a un palu, el a krese pa e duna fruta, el a multipliká. A fe. E fe a bira goso. E fe a bira shalom, el a bira pas, el a bira prosperidat. E fe a bira e goso di Señor ta mi fortalesa. E fe a bira e medisina pa mi kurpa, pa mi kurason, pa mi mente. E fe ei nos tin ku karga, e tabernákulo tin ku karga e fe den dje, Kenneth. Evangelistanan, pastornan, hòmbernan, muhénan di Dios. Skucha e bos di Spiritu Santu ministrando awe. E ta papiando na Su pueblo, n'e yunan, n'e skohínan, esnan ku tin ku sembra e bon notisia, tin ku hiba e bon notisia. El a bisa nos bou di un komando, Bai i hiba e mensahe aki na tur e nashonnan, na tur e pueblonan, den bo bario. Kora e e e notisia ta pa tur esnan ku ta den desesperashon, nan no sa unda pa bai, unda pa kue. Pero abo ta un sembradó awe meinta, abo ta un sembradó, ami ta un sembradó di e bon notisia. A Guera tin guera rond ora ki tin guera yen kaminda. Pero tin un Salbador pa nan. Bo tin ku siña nan bisa nan ku tin un Redentor. E lo redimí bo de guera ei. E lo redimí bo, e lo libra bo di e enemigunan den enfermedat. E enfermedat no tin poder riba dje. Malesa no tin poder riba dje, pobresa no tin poder riba dje. No tin. E ta e baron di guera, e ta e baron fuerte, e ta e tore fuerte. E ta e Señor di señornan. E ta e Rey di reynan. Aleluya, ban glorifik'é. Ban als'é, halsa bo arka einan, halsa bo famia, halsa bo kas, halsa bo situashon, bisa Tata, tami aki, i neni, atami aki, Tata. M'a drumi, m'a lanta den bo presensia. M'a keda den bo presensia pasobra lanta mi. Ku mi bos mi ta sklama i mi sa ku bo ta skucha. Pasobra inkliná bo oido pa skucha e bos di e profeta, e bos di esnan ku ta yora, e mama tristu, e tata tristu, e welanan, e rumannan, e yunan, esnan desesperá. Esnan ku ta sklama paso ta bo Señor a bisa, sklama na mi, aleluya. Bo a bisa, sklama na mi, aleluya. Pa medio di e profeta Jeremia 33, 3, bo a bisa, Señor. Ta bo ta esun ku ta papia, ta bo ta esun ku mi ta skucha, pasobra bo mes ta bisa, Señor Yeshua. Mi siguidónan ta skucha e bos, bo bos. I nos no ta skucha bos di stranhero, no skucha e bos di e mentirosonan. No skucha asta di e bos ku ta bin bisa bo lo bo no wòrdu saná, lo bo no wòrdu librá, bo ta un pekador. Bo ta un gañadó, bo ta un minteroso, Dios no ta skucha bo. Ey, awe mi tin un bon notisia pa bo, Mística. Mi tin un bon notisia pa bo, Mila. Mi tin un bon notisia pa bo, Luis. Mi tin un bon notisia pa bo, aleluya. Mi tin un bon notisia pa bo, Agnes. Mi tin un bon notisia pa bo, paso ta nos ta karga e bon notisia. Nos ta karga e bon evangelio. Nos ta karga esun ku tin e último palabra, e ta e alfa, e ta e komienso i e ta e final. Ah, e ta e alfa i e omega. Ah, nos ruman Shairon tin un alabansa masha dushi, masha kanti. Ey, ora bo tende e kantika, e alabansa aki, e ta keda den bo, pasobra nan ta alabansa i adorashonnan ungí. Ora e e ta kargá ku unshon, ei, ta Spiritu Santu ta keda flow. Laga bo lus bria den mi, bis'é, laga bo lus bria den mi, Señor. Laga bo grasia i bo fabor awe meinta ta mi yudansa. Ah, ta mi yudansa. Pasobra mi a skucha bo bos i e bos aki, Señor, ta divino. E bos di Dios riba tur otro bos, i e bos di e enemigu awor aki mi ta silensi'el. Mi ta bisa Satanas, Sera bo boka. Mi ta ordená tur e demoñonan ku ta papiando e bos di e enemigu, e bos ku ta, ey, ku ta fluister bo. Hey, un tin sanashon bon por kasa. Un tin un muhé ku stima bo, un tin un hòmber ku ta stima bo. Bo ta un hende infiel, awe mi tin e bon notisia pa bo riba frekuensia di shelu. Ah, skuchando e bos di Dios, skuchando e bos di Spiritu Santu, Ruach HaKodesh. E Spiritu di Dios papiando, ministrando, ordenando tur e demoñonan di duda keda ketu, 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 ketu. An e duda tin ku kita bai tera seku. E enemigu di mas grandi di bo fe, duda. E duda ta bini Pa wak den ken bo ta kere. Pasobra e duda tabata e demoño grandi ka aserká Hesus den e wustèn i bis'é, Ansi bo ta kere? Bo ta kere ku lo bo por kambia e piedanan ki pa pan? Lo bo kere ku lo bo wòrdu saná? Bo ta kere ku e Dios aki ta sana bo? Hahai! E ta ribu den bo kara. Esei ta spiritu di duda. Ah? Awe bo tin òrdu, awe bo ta komandá e e spiritu ei pa mira kiwi. M'a tende bo, m'a kana ku bo, m'a skucha bo, m'a asta sirbi bo. Diabel shushi stinki. Awe ta e dia ku bo ta bai tera seku bek anto shete bia bek mas patras di un kaminda ba bin shete bia bo ta regresá tera seku bo ta bai Seol bai kima bo ta bai bai bira stof Rutmila lanta den e poder rumannan Randolph. Sharon, lanta ku poder. Muhénan ku hòmbernan di poder. Dios a duna bo un spiritu di poder. E spiritu di poder aki ta aktivo den e pueblo di Dios. E pueblo di Dios tin ku kohe poder di e spiritu bèk. Ku bo a flakia, ku bo a kansa. An ku ba duda den e Dios ku ministerio mi ta bendishoná internashonal. Pastor Elton Jansen ku Soraida Jansen ta kere den dje, awe mi tin bon notisia pa bo, Johnny. An kore ke duda ei, kore ke spiritu malu ei fe bo kas, kore kuné for di bo orea, kore kuné, kuminsá bisa back off, back off. Ban, kita bai tera seku. Randolph papia kuné. Komandá e spiritu di duda ei, kuminsá kita i hala tras, bai tera seku. Bai tera seku paso nos ta kere den un Dios bibu, un Dios ka klaba bo na e krus, un Dios ka klaba e prinsipadonan, e potestatnan, e gobernantenan di skuridat, di bruheria, di alkohòl, di fornikashon, di idolatria, di malesa, di piká, di fornikashon. Ey, kontra bosnan! Nos palabra di bon notisia ta sali. Hey, nos tin e spada mas kortante den nos boka, den nos man. E ta kòrta links, e ta kòrta rèks, pasobra e ta e spada mas kortante, e spada ku ta afila. Bo por tin ku hasi e skèrpi p'e kòrta. An kita kap duda, kap pobresa, kap malesa. Mil ta kai na bo banda robes, 10,000 ta kita kai na banda drechi. Ami i mi kas, ami i mi matrimonio, deklar'é. Ami, ami, sí, ami i mi kas. Menshoná bo nòmber ei kaminda bo ta pará ei, nana. Menshoná nòmber di bo famia. Menshoná esnan ku bo ta mira den skuridat. Ami ta resa pa mi enemigunan, paso Dios a bisa mi, Bendishoná mi enemigunan, bendishoná mi persikedónan, bendishoná esnan ku ta mi sa ki nan hasi ku bo. Abo sa, bendishoná bo enemigu. No pleita ku nan, no diskutí ku nan. No paga malu ku malu. A Ban mustra nan ku tin un bon Dios. Hesus a muri pa nos pikánan. Hesus a muri pa nos enfermedatnan. Hesus a muri pa dolornan, pa tristesa, pa kalumia, pa redu, pa pleitu, pa diskushon. El a lanta. E spiritu ku a lant'el e ta biba den nos. E mesun spiritu, aleluya, dun'el e su gloria i su onra, ta biba den mi ku bo. Nos ta mas ku vensedor. Yeshua a bisa nos, no ta su apòstelnan, no tabata su disípulonan, no tabata su siguidónan, e mes a bisa, Nos lo hasi mas i muchu mas i muchu mas ku e a hasi. Pero bo tin ku kere. Bo tin ku tin un fe sobrenatural. E fe ka pasa tur lokual ku bo ta mira visibel. Tur lokual ku bo por mira, ah, ya ba mira nan kaba. Pero awe mi ke na bo un speransa nobo. Mi ke na bo un fe nobo. Ah, mi ke na bo pensamentu nobo. Paso e palabra di Dios ta bisa den Romanonan 12 dos, Renobá boso mente tur dia. Mi ta papia un tiki hulandes pasobra mi ta mira dos tres ruman ku nan t'ei presente tur dia pasobra nan ta angelá di ta den e ministerio. Mi ta bendishoná huntu ku nan pastor amigu. Nan profeta, amiga, ruman, tambe nan t'ei. Nan t'ei. Dios lo bai hasi algu grandi, Dios ke manifestá. Laga nos ku tin e papiamentu, e idioma, yama ruman Juliet, ruman Ana Marie tambe tin bia ta skibi su hulandes pasobra nan. Nan ta hendenan ku ta a nanse kinan òf a biba hopi tempu riba Hulanda i nan ta bon den nan hulandes. I nos ta apresiá ku nan tambe ta bini huntu ku nos. Here Vader, we danken u wel. We danken u wel, Koning der Koningen, voor onze zusters en broeders die ook het Nederlandstalig spreken en schrijven, Vader. Onder uw, onder uw barmhartigheid, onder uw ontferming, Vader, dekken wij en bedekken wij onder het bloed van Jezus Christus. De machtige koning, de machtige Heer, spreek door mij, spreek tot hun. Heere Vader, Heere Koning, Heere Jezus, de Koning der Koningen, de Allerhoogste Heer. Wij verhogen uw naam. Wij verhogen uw troon, uw troon van genade, Vader, uw troon van ontferming, ontferming over onze zusters en broeders die ziekte meemaken, Vader. Die problemen meemaken, Vader. Waar de vijand hun heeft geschud. Vader, we vragen uw genade. Uw genade dat meer dan genoeg is, Vader. Vul ons opnieuw met uw genade. Vul onze broeders en zusters, onze kinderen, kleinkinderen, Vader, onze generatie. Met bovennatuurlijke kracht, Heere Vader. Er is een kracht in u dat verlost moet worden hier op aarde. Vader, uw kinderen smeken. Ze komen met een smeekgebed. Ze verhogen hun stem, Vader. Hun stem is luid aan het schreeuwen door hun tranen. Door hun zwakheden, Heere Vader. Door de ziektes, door de pijn. Door de kwellinggeesten, Vader. We vragen u nu, Vader, op dit moment een bestraffing. Een bestraffing voor deze vijanden, Vader. Bestraf de vijand, Vader. Bestraf de boze geesten. Bestraf de onreine geesten, Vader. Bestraf de armoedegeest. Bestraf hem, Vader. U kunt hem bestraffen, want u bent onze wreker. U heeft gezegd, laat de tijd een kans, een weg open voor u. Dat u onze vijanden zal wreken, Vader. Wreek, Vader, over de boze geesten. Wreek hun, Vader. U kunt het doen. Wij kunnen het niet. U heeft ons gezegd. Doe het goede wanneer ze jullie achtervolgen. Wanneer ze jullie verdrukken. Uw woord zegt het duidelijk, Vader. En we hebben uw woord levend in ons. Het woord is vlees geworden voor ons, Vader. Voor onze dierbaren, Heere Vader. Voor onze kinderen, onze kleinkinderen, uw kinderen, Vader. Wij hebben u lief. Wij hebben u lief, Vader. Wij danken u. Wij danken u voor uw Heilige Geest. De geest van Jezus in mij is krachtiger, is sterker dan elk andere geest. Elk andere geest moet zich buigen en knielen. Kniel je neer. Kniel je neer, duivel. Kniel je neer. Je moet je buigen voor de Heer. Hij is de machtige koning. Hij is de Heer der Heren. Hij is het. Hij heeft je vernield en vernietigd aan het kruis. Het kruis staat vast. Het kruis staat vast. Het kruis spreekt. Het bloed van Jezus spreekt. We hebben je overwonnen. Ja, ziekte, we hebben jou overwonnen. Elke kankergeest, elke geest van kanker, elke geest van armoede, elke geest, kwellende geest, kwetsbare geest, elke geest van de vijand, elke demon die de vijand, elke, elke situatie die de vijand gebruikt om de kinderen Gods te vernielen, jij zal vernietigd worden, want het staat vast. Geen wapen die de vijand zal gebruiken, zal ons iets aandoen. Want Heere Jezus is onze schild van geloof. Oh, Oh Dios, nos ta bisti e armadura, bisti bo armadura, mi rumannan. Trek je wapenrusting nu aan. De helm van verlossing. De harnas van gerechtigheid op onze borst. Oh ja, Here. De gordel, ja, van waarheid aan onze heupen. E faha di bèrdat na nos heupnan. E korasa di hustisia riba nos pechu pa protehá nos kurason i nos nos órganonan. Protehá nos kurason, Señor, riba tur tur otro kos. Protehá nos, Señor, bistiendo nos e sandalianan di evangelio na nos pia, e sandalianan di pas, e sandalianan di shalom. Oh Dios, i riba tur kos bisti nos e eskudo di fe, pagando tur flecha ku enemigu ke tira den nos kampamentu, ku enemigu ke usa den nos direkshon. Ke enemigu ke lanta, kua plan ke la lanta, kua idea ke la lanta, eskudo di fe ta paga na lanta bo man einan Agnes. Lanta bo man rumana, lanta bo man drechi, e man drechi di Dios. Lag'é move, kuminsá movele riba bo kabes, kuminsá movele den rèks, den robe, kuminsá movele, kuminsá movele den oos, den wèst, den zùit, den nort. Dios Tata kambia mi temporada. Den e temporada nobo aki lo mi mira kosnan nobo, kosnan ku mi wowo no a mira, kosnan ku mi orea no a tende, kosnan ku mi kurason no a risibí. Herensia di Dios ta pertenesé na mi. Mi ta un heredero. Mi ta un ko-heredero huntu ku Dios, famia Wanga, Yanga. Oh, nos tur huntu, famia Victorina, Lanta, Jansen, Winston. Lanta un eskudo di fe, Johannes. Lanta bo eskudo di fe, lant'é, lant'é, lanta e spada. E spada ta lantá. Oh, santu, mi ta mira e spada di Spiritu Santu, aleluya. E ta kanando, e ta moviendo den e Spiritu di Dios den nos, pa nos. E ta move den e shete kontinentenan, e ta move aya na Boneiru, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba, Colombia, Venezuela, Surnam, aleluya, Brasil, Merka, China. E spada di Spiritu Santu pa Israel, Jerusalem, lanta yunan di Dios, yunan di promesa, lanta, lanta rumannan, lanta pueblo di Dios, Dios ke mira bosnan ke spiritu ke el a derama, un spiritu di poder, un spiritu di poder den bo boka, den bo lenga, bo tin poder di bida. I nunka no usa e poder di morto, pasobra e lenga tin poder, e tin dos poder. Adorá bo Dios alab'é, den e alabansa i a ta bin bis'é, Laga bo lus bria den mi. Laga bo lus bria den mi. Laga mi adorashon subi, Señor, komo un olor agradabel. Un olor divino, Señor, caminda mi ta pone mi focus, mi mirada riba bo so. Oh Dios, ora mi pone mi mirada riba bo, mi ta haya consuelo. Mi ta haya, mi ta haya loke mi pidi. Ta pa biba semper den bo cas. E kas di orashon, e kas di pas, e kas di shalom. Bai den e presensia di Dios, alsa bo mannan, alsa bo mannan, bis'é, For di unda mi yudansa ta bini? Mi yudansa ta bini, el a yega, el a yega, ei pa bo. El a yega pa bo. Komandá bo spiritu, bis'é bira humilde, mansu. Bisa bo kurason, bisa mansu, yam'é mansu. Kaminda e ta sinti e presensia. Presensia di Jehová, e presensia di Yeshua. Kaminda Yeshua tabata ta bai entregá su bida, e ku tabata Dios. El a entregá su gloria. El a laga su gloria ei ariba den shelunan. El a laga su korona. El a lag'é ei ariba nan p'e Dios Tata, Abba. El a lag'é ei riba nan pa ora e komuniká ku e Tata kosnan grandi ta sosodé aki riba tera. Esei ta e presensia di orashon. Esei ta e abundansia di orashon. Shelu ta duna loke tera ta pida pa pidi paso palabra di Dios mes a bisa bo tin ku hasi e palabranan aki karni, wesu, bèrdat, fe. Esei Yeshua tabata tin fe ku esun kaminda su rudia dobla, kosnan ta sosodé. Paso el a dobla i kibra su mes chikí chikitu ki bou. El a kibra su mes. Kibra sker su mes su kurason ku asta ora e tabata resa den Getsemané. E tabata sa kiko tin ku sosodé, pero el a spanta pasobra el a mira e demoñonan di skuridat. El a mira e kopa di piká. Awendia hopi hende ta mira e piká, pero nan ta spanta. Esei ta lokual ku Dios ke, pa ora bo mira e piká, e maldat ku bo ta hasiendo, pa bo haña un wake up call, pa bo lanta, lanta bo konsenshi i mira e doló ku bo ta hasi e Dios ku a traha bo na su imágen i semehansa. El a forma bo fe den barika di bo mama pa ador'é, pa alabansa di su gloria. Ah, pero nos a bira lomba p'e ora nos haña bista ku nos a kuminsá mira aki riba mundu, nos kuminsá wak e kosnan di mundu. Kuminsá mira e kosnan di mundu, ale, a, an, angelando nan. We willen die dingen van deze wereld, maar terwijl God zegt, we hebben deze wereld overwonnen. Ba vence e mundu, bo tin sigur ba vence? Ba vence alcohol, ba vence droga, ba vence pornografia, ba vence, ba vence, bo tin sigur? Ba vence, kuminsá. Ba vence, ba vence bruheria, ba vence sigaria, ba vence nikotina, ba vence droga, ba vence ah, fornikashon, ba vence idolatria, ba vence adulterio. Paso segun bo fe ta krese, bo ta bira mas ku vensedor. Esei ta vence. Bo tin ku vence demoñonan. Bo tin ku vense e ladron ka bini i hòrta bo herensia. El a bini tras di bo herensia. Bo herensia ta bida eterna. Bo kurpa ta su tèmpel. E kurpa aki ta un tèmpel e yama den bista di Dios, den bista di e demoñonan, e ta pará skibí ku kurpa di hende. Ta tèmpel di e Spiritu Santu. Bo no sa, bo no a tende. Mi ta manda bo bai den Korintionan seis ku tres pa bo komprondé ku Dios no ta biba den tèmpel di piedra. Hehehehe! Hopi iglesia ker sa nan tin Spiritu Santu. Spiritu Santu a kore bai laga e iglesianan di piedra. Pasobra ta Dios a skibi loke e ke. Loke e ta deseá ta ku bo ta santu. Bo ta santu, apartá, skohí. Apartá i skohí. Nos ta santu, apartá. Bo ta kana den e mundu akí. Bo ta kana biba pa loko, pasobra mi ta kere a yega un temporada di vensementu. Bo sa manera riba e produktonan ku nos ta kumpra den e mundu aki nan tin un fecha di vensementu. Di mi ami ku pastor nos ta gusta nos pan fresku. Anto asta e pan dushinan e fresku. Despues tres kuater dia nan ta kuminsá haña schemel. Nan ta kuminsá haña pesken. Asina ei bo tambe ta kuminsá haña pesken. Bo ta haña peská en pasobra e maná, e pan ku Dios a duna ta pa awe. E pan di kada dia, name fresku fresku awe, Señor, for di bo bakerij. For di bo bakerij, Harold, pidié e pan di awe, mi ker e fresku. Mi kere for di e bakerij di Dios. E tèmpel aki meresé kosnan limpi. Kosnan puru, kosnan berdadero. Tur impuresa tin ku kore bai. Tur spiritu impuru tin ku sali bai. Saka todo lo malo de mi. Saka todo lo malo. Bisei, Nana, saka tur kos malu fe mi, Señor. Habri mi wowonan, purifiká mi, santifiká mi. Bendishoná mi, ensanchá mi teritorio. Oh Dios, brasa mi, Señor. Revelá mi. Mustra mi mi kamindanan pa mi no. Dá mi bo palabra pa mi ward'é den mi kurason, pa mi no peka kontra bo, Dios. Libra mi, Señor, di piká, di hasi bo piká kontra bo shelunan, kontra bo santunan, kontra bo ansianonan, kontra nos pastornan. Kontra e altar di grasia, Señor. Libra mi, libra mi, libra mi. Libra mi di mi propio maldat. Libra mi di angustianan aki. Libra mi, Señor, di mi enemigunan. Libra mi di e spada mortal. Libra mi, Señor. Hasi mi limpi. Sí, danki. Libra mi, nos pastor ta ei on, on, on fire. E, e mi ta gusta e ambiente di unidat. Mi ta gusta e ambiente di union. Mi ta gusta e ambiente di un akuerdo. Mi ta sinti mi Dushi! Pasobra mi ta di join ku Dios, anto huntu ku di join di Dios, ora mi bòltu mi man, mi ta mira man di mi esposo den mi man. Mi ta mira nos man hinká den otro. Hey! Nos por tin tur kos, papi. Nos por tin tur kos, mami. Pero huntu nos ta vense. Huntu nos ta vense. Asina Yeshua keda bisa su tata, Huntu. El a grita, el a spanta un ratu n'e krus. El a spanta, e di, Elí, Elí, lema sabachthani? El a kere, ey, enemigu ta hopi vrijpostig. Enemigu ta, ey, enemigu ta vrijpostig. E ta yega asina serka, e ta yega asina serka bisa bo, Ba kere. Bo ta kere ainda den Dios ei? Yòp! Bo ta kere ainda? Bo ta kere el a bati bo, el a bo yunan a muri? Bo ta kere awe meinta den Dios ku ministerio mi ta bendishoná ta kere den? E ministerio mi ta bendishoná ke a nanse for di un amor divino pa Dios Tata. Nos stima Dios ku henter nos spiritu, alma i kurpa i mente. Nos a vense piká. Nos ta den e lucha ketu bai, pero e goso di Señor, aleluya, ta nos fortalesa, Marisa. E goso di union, e goso di rumannan, e goso di hasi orashon pa otro, intersedé pa otro, sklama pa otro. E goso ei ta den e kurpa di Yeshua bo ta hañ'é. Den unidat, den union ku Kristu, tur ku ta for di Yeshua, bo no por krese. Bo no por krese pafor di union. Tur e rumannan, tin rumannan ku bo no ta mira den e grupo mas. Tin hendenan ku bo no ta mira. Pasobra nan sa e pasobra, ni esei nan no ta laga pastor ku profeta sa, ni abosnan un dia resa pa nan. E bèrdat ta hasi nos liber. E bèrdat, e spiritu di bèrdat. ta usando mi pa papia bèrdat. Mi tin ku para fuerte tur dia den e armadura, den e bèrdat, pasobra e bèrdat ta kousa mi tin ora doló, e bèrdat ta kousa mi pèrdida, e bèrdat ta kousa mi, e ta kousa mi, pero den Kristu mi ta krese. Den Kristu mi ta deserní e bon i e malu. Laga bo palu krese awe kaminda bo ta plantá n'e riunan di awa di bida, p'e awanan di bida kore mua bo rais, kore mua bo pa bo saboriá e bida di Yeshua, e bida sobrenatural. E bida ku ta bisa bo nos armanan ta armanan spiritual. Nos ta batayá kontra demoño, kontra prinsipado, kontra potestatnan, gobernantenan di skuridat. Nan sa. Nan sa pasobra nos a vense nan. Nos baron di guera. Aya den shelu, meskos ku riba tera, angelnan ta baha i subi na nos fabor. Segun nos ta papia, segun nos ta move den e atmósfera kaminda nos ta sintá na man drechi di Dios Tata Todopoderoso, kaminda nos rudianan ta doblá huntu ku e bintikuater ansianonan, Kaminda e kuater seres bibientenan, e toro, e lamchi, e leon, e águila, ta move den e presensia di Dios. E Dios ku a traha shelu i tera i laman i tur loke ku tin den dje, tin ku alab'el, tur loke tin rosea alab'é, ador'é. Yam'el e danki pa bo bida, e bida eterno. Yam'el danki ku el a skohe bo, el a yama bo. El a yama bo na bo nòmber un dia. El a yama bo na bo nòmber, Shudela. El a yama bo un dia, Ana Marie Rutmila. El a yama bo, el a yama bo, el a yama bo pasobra bo a skucha e bos di bo bon wardador. Pa skucha e bos di bo bon wardador, bo, bo pastor, Yeshua, bo pastor, manera mi kasá, Pastor Elton Jansen ta un pastor, e ta yuda bo, pero e no a muri pa bo. E no a bai na e krus pa bo. E ta den e ministerio ku Dios a dun'ele. Dios a duna mi, nos ta move den e presencia di Dios pa haci e ordu di Dios. Loke Dios bisa ta sosode, pasobra nos no ta compromete cu niun hende, paso sanger di niun hende no por keda n'e mannan aki. Sanger di niun alma. Bo sanger ta na Cristo Hesus. Bo sanger, bo bida, bo alma, bo spiritu, bo kurpa ta den Cristo Hesus. Ta den Yeshua, e ta e Mesias, e ta esun ku nos ta spera. E ta e mesun ayer, aleluya, e ta e mesun awe, aleluya, e ta esun eterno, aleluya. Pasobra mañan no ta sigurá, pero eternidat si ta sigurá den nos. Nos ta sigur ku el a libra nos di tur e maldat. Ta p'esei kaminda e spiritu di bèrdat ta, kaminda e spiritu di Dios ta, aleluya, kaminda e spiritu santu ta, ei tin libertat. Ei kadenanan ta kibra. Ei duda ta kore bai. Ei demoñonan ta tembla. Ei enfermedatnan tin ku kore bai. Egipsionan ta kibra, idolatrianan, adulterionan ta kai den e presensia di Jehová. Kaminda ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta move. Oh, aleluya! Kaminda tin un pastor i un profeta den e presensia di Dios. Kaminda nos ta yunan di Dios. Kaminda el a kumpra nos ku su bida, ku su sanger, ku su dolónan, ku su yaganan el a paga pa nos enfermedatnan. Kaminda el a kura nos. Kaminda el a hasi milager, kaminda e lamnan ta kana, kaminda e siegunan ta mira, kaminda enfermedat ta kai. Kaminda angustia ta. Ei, arabashera, bashata, rabashete, kaminda shelunan ta duna e tera bendishoná abundansia di miel, abundansia di gloria. E tera ta yena ku su gloria. E tera ta yenando ku konosementu, aleluya. Kaminda e tera ta sklama riba e yunan di Dios. Kaminda e tera ta bisa, Tata, laga e yunan ki, laga e hendenan ki ku ta biba riba e tera ei kaminda bo ta den bo bario, ta un tera bo ta pará riba dje. Bo tin ku bisa Dios, laga e tera ki ta bendishoná. Laga e presensia ku mi ta den bo presensia, Señor. Randolph, Ana Marie en Almere, Delft, Rotterdam, ey, Groningen, Hulanda, Kòrsou, Parera, Ararat, unda ku nos tin famianan. Ser kerínan, pronunsiá nan nòmber, pronunsiá nan den bo orashon, pronunsiá nan, pero no pa redu, no pa problema. Halsa nan dilanti di Dios, bisa, Aki kaminda mi ta den e tera di abundansia di lechi, abundansia di miel, abundansia di alabansa i adorashon i gradisimentu. Alabansa i kantikanan ta wòrdu hasi, orashonnan, rudianan ta dobla, mannan ta wòrdu alsá, lágrimanan ta kai. E lampi ta wòrdu yená di zeta fresku, zeta nobo. Ei, e sakunan ta wòrdu yená ku biña nobo. Ei, tin un palabra pa bo, e unshon ku tabata usa ayera. Of aña pasá, kuantu aña pasá bo a wòrdu ungí, bo a wòrdu batisá, bo a haña un zeta riba bo kabes, pastornan, profetanan a papia un palabra riba bo bida, e palabra ta aktivo. Dios a muri pa bo tòg? Hesus ta Dios, E ta Yu, E ta Tata, E ta Spiritu Santu. Laga E aktivá e bo yamada, bo plan, e plan di Dios Tata. Nos ta aktivando e plan di di bo plan, bo plan sobrenatural, bo plan den kada yu hòmber, den kada yu muhé. Den kada kabes di kas, kada pastor, kada matrimonio, karga, bo ta kargando e aliansa pa pa medio di e sanger, ba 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 ser un aliansa ku Dios, ba hinka bo man den Dios su man, ba pone bo bida den Dios su man, aleluya. El a bisa, no ta ku mente, no ta ku forsa, pero pa medio di su spiritu. Pa medio di bo spiritu, Señor. Pa medio di bo spiritu, Señor, mi ta kere, mi ta bula serunan ku bo. Mi ta kere, mi ta sana. Mi ta kere mi ta saná dor di bo yaganan, Yeshua. E ridanan ta papia pa mi awe. Mi ta saná. Mi ta saná. Esnan ku ta enfermo, esnan ku tin famia enfermo, ban grita pa nan. Nan ta saná. Nan ta saná den spiritu i bèrdat. Rekonsiliá e alma di bo famia. Rekonsiliá e fam di bo famia. Rekonsiliá e sanger, e DNA di bo famia. Rekonsiliá. Rekonsiliá Dios ku nan. Bo a wòrdu yamá, bo a wòrdu skohí, bo a wòrdu yamá pa un motibu. Pa bo para den e brecha dilanti di Dios, e santunan di Dios nos ta. Bo a wòrdu yamá pa bo ta santu. Pa nan no bisa, Ey, bo ta mira esei ta un gadó di wega di plaka. E ta papia djadumingu den misa, pero djaduluna e ta bai kumpra ròm, e ta bai kumpra. Serbes, e ta bai kumpra droga, e ta bai bel muhé, hòmber ku no ta kas, ku no ta di dje. E ta bai karnaval. E ta bai fiesta di Pasku di fin ai ku ku un ku no ta e Pasku. E ta e ta bai kumpra number, e ta bai hunga bon kuné. Pasobra bo no ta tende, bo no ta santu e ora ei. Bo ta un pia den mundu, anto podisé pia ta hopi, hopi den e mundu, anto un pia den shelu e no ta bai. Un spagat bo ta bezig kuné. E ta bai. Mi por bisa mi ta laga mi pia links bai winkelcentrum awor aki, anto mi ta keda ke pia rechts aki sintá riba e stul. Un por. Un por. Ken bo ta sirbi? Ken bo ta stima? Kua Dios bo ta sirbi? Kua Dios bo ta stima? E Dios di plaka, mamon? E Dios di enfermedat? E dios di malesa, e idolatria, e katolikonan ku tur e idolonan di piedra, pasobra nan no ta tende ku Dios a bisa, No traha imágennan di piedra, no traha imágennan di palu, no traha imágennan den awa, no traha imágennan den shelu, nan no ta bou di òrdu di Dios. Nan no ta bou di òrdu di Dios. No bin bisa mi ku e katólikonan ei tur djadumingu ku nan ta bai misa ku e pastornan e e e e nan ku tur nan mantelnan bisti, ku tur nan koronanan bisti, ta e Dios santu nan ta sirbi. Pasobra e Dies Mandamentunan a bisa duidelik. Pasobra ta djei mi ta bin. Dios a liberá mi den demonionan ei, di piedra. Niun Ave Maria a manda mi. Niun Credo a bisa mi. Niun di nan. E no a manda niun hende bautisá nun baby. E no a manda nos adorá niun karni, niun wesu, niun morto. No. Ta para skibí. Anto bo tin ku para bisa bo famia, bisa bo ruman muhé, tanchi, kon duru ku nan grita para ketu tende bo. Ta basta bo outoridat. Fe awe no bin mi kas, pasobra bo ta shusha mi atmósfera. Bo ta stroba e angel di Jehová subi baha den mi kas. Bo ta strobando mi. Bo pianan ta yená ku stòf, pasobra bo ta bai santana, bo ta bai dera morto. Bo ta bai dobla rudia, bo ta bai bon kuné, bo ta bai karnaval, bo ta bai kòfiehuis. Mi sa kima bo tin ta hasi, pero Spiritu Santu si sa, pasobra su wowonan ta riba nos. E shelu ta asina haltu ku nos plannan Dios konosé nan kaba. Un tin nada skondí p'e Dios ku nos ta sirbi di un kandela. Pasobra el a bisa laga nos ta vlamnan di kandela, sirbidónan di kandela. Nos ta sirbidónan di kandela. Den ministerio mi ta bendishoná. Nos ta sirbidónan di kandela. Nos ta kima tur enfermedat. Nos ta kima tur e simianan di enemigu. Tur kaminda ku e enemigu ke bini, nos ta kim'el. El a bisti komo hende, nos ta kita e kueru di hende pa nos wak kua spiritu ta biba bou di e hende. Kua spiritu e hende ke a bin kuné? Pastor, abri bo wowo pa mi wak. Profeta! Pa nos deserní entre e rumannan ki ken tin e akap, ken t'e berdadero ruman, ken t'e falsu, ken t'e e ken t'e gañadó, ken t'e humadó, ken t'e adikto. An, ken e ta? Esnan ku ta gusta bai kasino, Elton ta bisa, Pastor Elton Jansen, hunga bon kuné. Bo por hunga bon kuné pasobra bo fe, laga mi padei bo, bo fe a bai den e bon kuné. Bo fe no a bai riba e Dios ku por saka bo for di e debe ei, ku por saka bo den for di pobresa. Aba bai hinka goso, go, gosa den den bon kuné kaminda tin alkohòl, kaminda Beelzebul ta, kaminda Mamon ta, kaminda hende ta papia palabra malu ora nan bisa e tres bastonnan ei. Bo sa ta kon nan ta ripití e palabra mahos ta? Ah, masha palabra malu ta wòrdu soná ora nan saka e kartanan di bon kuné. Ah, mi tin tantu ruman ta ruman den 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 mama ota ku tata mi sa meta ku e kone kon mi tin ku papia nan ta den weganan. Bon kuné ku tur nan konosé nan ta nan ta nan asuntu. Pero un kos si, no kombers'é kon el ku mi. Un kos si, respetá mi Dios. Un kos si mi ta eksigí, no bin mi lugá. Ah, no kansa mi. No molestiá mi, lo mi resa pa bo. Ku Dios tene miserikordia. Ku Dios haña su misericordia awe meinta pa kada unu ku no ta tende, ku no ta tendendo e bos di Spiritu Santu, e bos di Yeshua, pasobra mi ta menshon'é manera E a presentá Su mes na mi. Ora mi a konosé komo Jesucristo den iglesia, Despues el a hasi un presensia serka mi. El a presentá su mes komo e rei koroná, bistí ku majestat. Amèn. I el a presentá su mes komo Yeshua serka e ruman aki, serka e yu aki, serka e profeta aki. El a bisa mi, Yeshua ta mi nòmber. Ey, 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 mi boca yena cu alabansa, mi boca yena cu harimento, mi boca a yena di cantica y gradicimento, mi wowonan a yora pasobra mi a puntra mi mes, Ta di unda e Dios aki a sali? Ta ken e ta? Ta con por ta? A toma kita kai su dilanti, kabes abou, kara abou. Mane un dia Daniel, tur esnan ku a mira e presensia di Dios, bo ta kai, bo ta kibra, bo ta haña, bo no tin ni rosea mas. Kon un pekador manera mi, un muhé di bida, un muhé ku no ku tabata bebe alkohòl, sigaria, hasi sèks for e matrimonio, e Dios aki ta bin serka dje. Ta ken mi ta? Ta kiko mi tin anto? Ta preguntanan ku bo tin ku hasi, Dikon Dios ta stima mi asina tantu? Ku mi mama a rechasá mi, mi rumannan a rechasá mi, ta dikon e Dios aki sí ta stima mi? Ta dikon e Dios aki ta brasá mi? Ta dikon e hendenan ki ke ta trese pa mi no a konosé mi, pero nan ta stima mi ku un amor divino, nan ta resa pa mi. Maña mi ku hendenan ta resa pa mi, domineinan ku mi ta puntra, ta man so mi a keda hisa bula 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 mi ku pasobra mi ta, el a kambia mi lamento den baile. El a kambia mi tristesa den goso. Ora enemigu ker a mira mi eibou, e ker a mira bo destruí. E ker a mira bo kibrá. Hey, e ta usa esunnan mas leu. Hey, bo a kere. E ta usa esunnan mas serka. Enemigu ta fefelu, Dios tambe ta fefelu. Pero enemigu a lubidá un kos. Esei abo ku mi no tin ku lubidá, ku Dios ta e Dios Todopoderoso. Imanuel ta su nòmber, Dios ku nos. E milagroso konsehero, e ta konsehá bo pa hasi bon. E ta konsehá bo kana stret. E ta konsehá bo di dia i anochi. Ta bo no ku, ta bo tin ku tende. No bira kabritu. Bira karné pa e goberná bo. Bira un karné. Salmo 23, Laga e guia bo komo e wardador ku ta guia e tou, ku por guia bo, ku por komandá, ku por pusha bo, ku por manda bo, por guia bo. Laga Dios tuma tuma. tuma bo over, bo boluntat over. Laat de Heere jou overnemen. Laat Hij. Laat Hij zijn wie Hij wil zijn in jou, Annemarie. Laat Hij wil zijn wie Hij wil zijn, Juliette. Laat Hij zijn wie Hij is. De machtige koning. Buig voor Hem. Kniel voor Hem. Geef Hem alle glorie. Geef Hem alle glorie. Geef Hem de glorie. De glorie behoort Hem toe. Laga nos glorifik'é. Ken por para mira nan yu wòrdu batí? Ken por para mira e hustu? E ta e hustu ku a wòrdu golpiá, ku a wòrdu hinká. Ka wòrdu batí, ka wòrdu sera bo wowo einan, pueblo di Dios. Nos ta den e presensia di Altísimo. Nos ta bou di e ala di e Omnipotente. Nos ta e humildenan, e skohínan, e yunan di Dios bibu. Oh Dios, mi amor di mi bida, mi tata, mi aba, aba di ministerio mi ta bendishoná. Bendishoná kabes di nos ministerio ku ta pastor mi kasá Elton Jansen tata. Us'e hombre aki Señor komo instrumento poderoso den bo man. Us'e komo e violin, komo e arpa Señor. Usa nos, Señor. Oh, Tata, usa nos, Señor, como e curpa enamorada di ti, di Yeshua. Usa nos yuna, nos rumannan, e pueblo antiano, e pueblonan, e nacionnan, Señor. Pa alabansa di bo gloria, pa adorá bo, Señor. Adonai Elohim. Manifestá bo poder di provedor, proveé un kaminda nobo, proveé un porta di salida, proveé e yabinan di bo reino pa nos kada un ku ta den nesesidat di algu, Señor. Nos ta dependé di bo. Oh Dios, bendishoná Radio Frecuencia di Shelu. Bendishoná famia Yanga, bendishoná Joanis, Señor. Bendishoná Shairon ku nan yunan. Bendishoná nan, Señor, pa un eskudo di fe rondé di nan. Laga nan sinti amor den nan, Señor. E amor ku ta konektá. Abo ku ta e Dios di amor, Señor, yena nos wesunan, yena nos spiritual, mi kurpa. Yena nos kurason ku bo amor. Yena nos boka, Señor. Yena e famianan, e ministerionan, yena nos ruman hombernan. Harold Molina ku su kasá, Señor. Yena nan kas, Señor, ku bo presensia. Yena famia Molina, yena famia Rendola. Kisas e ta anhelando un pareha. Kisas e tin su pareha. Nos no sa hopi di e rumannan ta. Ta bo sa tur kos, Señor. Nos ke sa ménos pa nos alabá bo, Señor. Nos ke hasi mas pa bo. Bendishoná Giovanni Valentina, Señor. Bendishoná e hòmbernan aki, Señor. Hòmbernan ku ta karga tabernákulo pa bo. Hòmbernan ku ta karga bèrdat pa bo. Bendishoná nan, Señor. Glorifiká bo mes den Kenneth Mackay. Bendishoná bo mes den su famia komo kabes, komo tata, wela, tio, ruman, Señor. Bendishoná nan, Señor. Bendishoná nos yu hòmbernan, Eddie, Marcus, Señor. Bendishoná nan, Señor. Ensanchá nan teritorio, awe, Señor. Ensanchá nan, Señor. Oh, deklará nan liber, Señor. Oh, Dios. Bendishoná Adriano, Señor. Bendishoná Ana Marie, Señor. Bendishoná na manera ora Jabes tabata sklama, Señor. Bendishoná nan, Señor. Bendishoná Eugene Jansen i su kasá Jansen, Señor. Bendishoná Marisa Hoy, Señor. Bendishoná nan, Señor. Laga bo grasia ba. Laga bo gloria ba riba Juliet, Kevin ku Ryan. Derama di bo grasia, Señor. Ba ku bo gloria riba famia De Castro, riba famia Martina, riba famianan, Señor, riba pueblonan, Señor. Tur esnan ka bai, Señor, ku nos ta tende di nan, famia Anguila, famia Minguel, Señor. Bendishoná nan, Tata. Abo sa di nan. Abo sa nan pakiko, abo sa nan dikon, Señor. Famia Orman, Señor. Abo sa nan pakiko, Señor. Tata, libra mi de mal pensamentunan. Libra mi kurason di e fatiganan. Libra mi di e kansansionan, Señor. Pa mi por sirbi bo komo un muher di Dios, komo un hòmber di Dios. Para manera Rei David pa bo. Para manera apòstel Pablo pa bo. Para komo un Ester pa bo. Para, para pa bo, manera Maria. Ora e angel a bini, angel Gabriel a baha bin serka dje bin bis'é, Maria, lo bo ta bai ta na estado. Oh, Dios, danki! Danki ku mi por ta esun muhé ku bo ta skohe riba tur muhé, fruta di mi barika. Aleluya! Bendishoná mi ta. Entre tur e muhénan mi ta bendishoná. Marisa, bendishoná bo ta. Ministerio mi ta bendishoná. Juliette, Badu, je bent gezegend. Koninklijke zegen, geestelijke zegeningen. Heeft God voorziet voor ons. Hij heeft het gedaan. Hij is Jehovah Jireh. Hij voorziet in al mijn noden en al mijn situaties. Uh, de vreugde des Heren is, is gestort op ons. Den nos pruebanan, den nos dolónan, Señor, abo ta krese den mi debilidat. Den mi debilidat, m'a mira bo krese, Señor. M'a mira bo krese, m'a mira bo, oh, m'a mira bo, mi Dios. Abri e wowonan spiritual, abri e wowonan di e rumannan, di e pueblonan, nacion, pa nan mira e Dios ku a trae shelunan, aleluya, e Dios ku a trae tera, e Dios ku a trae laman, e Dios ku a trae paranan, e Dios ku ta bisa, bida ta mas ku paña, bida ta mas ku kuminda, pasobra bida ta den bo, bida eterno, danki pa e bida eterno, aleluya. Danki pa bida eterno, Señor. Mi sa ku lo mi no muri. Mi spiritu lo biba. Pasobra mi ta biba pa eternidat, pasobra e Dios eterno ta biba den mi. Ami i mi kas lo sirbi bo. Ami, yerababayerabasoyerabasantarabake. Ai, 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 ai. Ami, Señor, lo sirbi bo. Lo sirbi bo, Yahweh. Ami i mi kas, manera Josué a bisa bo. Ami, ami, sí, ami. Ami i mi kas, bis'é, ami i mi kas. Lo sirbi bo. Lo bo bin sena ku mi. Lo bo laga mi mi so, lo bo no laga mi bandoná ni desampará, pasobra ta palabranan di Dios, palabranan spiritu i bèrdat nan ta. No ta kualke palabra nos ta papia. E boka aki ta un boka ungí. Un boka yená di gloria, yená di gradisimentu. Dios no ta rechasá. Dios no ta rechasá bo orashon. Dios no ta rechasá bo gradisimentu. Gradisié, bis'é yam'é danki pa su úniko Yu ka bai na krus pa mi, ku awe ami no tin ku muri. El a muri pa mi pikánan. El a muri. Tur hende a mira. Asta esnan ku a pasa e spada dor di dje. Tur a mir'é. Tur a mir'é. Abo ku mi tambe ta mir'é riba film. Den pelikula. Tur e konan ku nan ta papia di Yeshua. El a muri pa bo ku mi. Abo tambe tin ku muri awor. Muri na bo boluntat. Muri na bo deseonan. Muri na bo hambernan. Muri na bo malisianan. Muri na bo adikshon. Muri na bo bo mentiranan. Muri na nan, muri na nan, mura na e bisionan, muri, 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 muri na nan. E angel di Jehová ta akinan. E angel di Jehová ta kampaná rondó di esnan ku ta teme Jehová. E angel di Jehová a baha kaba. Mi ta mira su presensia. Mi ta sinti e. E angel di Jehová ba ku su spada lusiente pa bo. E ta den bo kas, e ta einan ku bo, Desiree. E ta einanan ku bo. Bo tin ku sinti e presensia di Jehová. Bo tin ku sinti e presensia di Yu, di Tata, di Spiritu Santu. Bo tin ku sintié den bo konsenshi. Laga e ba den bo konsenshi. Bis'é, Tata, awe sí, ba den mi konsenshi. Baha den mi, Tata. Bo por baha tur kaminda, pero awe baha den mi. Baha den mi, Señor. Yena mi ku bo presensia. Yena mi kurason. Kai sinta riba bo trono, Señor. Yena mi, yena mi, yena mi. Kaminda mi a wòrdu hasi bashí. Kaminda mi kopa bira bashí. Kaminda mi por sinti mas. Kaminda m'a bira sin e ful. Kaminda m'a bira sin sentimentu. Tata, ei mi ke pa bo yega. Ei mi ke pa bo yuda mi. Ei mi ke pa bo yena mi. Kompadesé. Laga mi tin un spiritu ku ta sinti manera bo, aleluya. Laga mi tin un kurason ku ta sinti manera bo. Tata, dame e kurason ku ta sinti pa mi próhimo. Ku mi ta sinti, Tata, loke abo ta sinti ora mi a sibu doló. Ora mi tende e palabranan ku e profeta, ku e pastornan ta bisa, mi ta sali, sali for di e orashon bai hasi tòg loke mi ke. Tata na mi forsa di búfalo, Tata na mi forsa di águila, Tata na mi forsa. Di e lamchi mansu i humilde. Tata dame e kurason di Yeshua, e kurason ku ta sklama na bo di dia anochi den orashon, den gradisimentu. No un kurason egoista, no un kurason yalurs, no un kurason envidioso, no un kurason ku ta hasi malu na su próhimo pa e biba bon, pa bo ku bende droga kumpra kas. Hey! No un kurason ku ta hòrta. No un kurason korupto. Manera di Anaia, Ananias ku Sefaria, Safania. Kab'é gaña e apòstelnan ke ta bai bende nan kas pa nan bin trese semper e pobernan, nan a keda ku un del. Bo a keda ke ofrenda pa bo. Bo a keda ke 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 sèn pa bo, pasobra ora bo a duna apòstel, ora bo a duna profeta, ora bo a duna pastornan, bo a duna iglesia, bo a kere ta na e hende bo a duna sèn. Mi tin un notisia pa bo, habri bo orea pa bo tende. Ora bo a duna un ofrenda den ministerio mi ta bendishoná na pastor Elton Jansen. Nunka ba dunele na e famia Jansen. Nunka ba dunele na mi kas. Nunka ba paga mi debenan. Nunka ba paga mi hür. Nunka ba paga mi fakansi. Nunka ba paga mi kumindanan. Nunka ba paga mi pañanan. E úniko kos ku ba hasi ora ba duna un ofrenda den e ministerio mi ta bendishoná internashonal ta a kumpra aparatonan kuné. A pone evenementonan kuné. A duna n'e pober, a duna na e enfermonan, a duna n'e prisoneronan na Kòrsou. Hink'el e bon den bo mente i den bo orea ora e profeta aki ta papia, ora e pastor aki. Ke pa profeta ki ta den ministerio mi ta bendishoná ta Unu ta manda, i e yama Dios Tata Todopoderoso. Unu ta goberná, ta e Spiritu Santu di bèrdat. Unu su nòmber ta wòrdu menshoná, e Dios di Israel, Abraham, Isak i Jakòb. E Dios ei nos ta sirbi, bibu bibu. Bibu bibu. Pueblonan, tende bon pa bo tende, pasobra bou di e profesianan ku mi ta saka, E òrdu ta un mandato di Dios su spiritu. Nada ku bo hasi nunka no kere basiele pa Pastor Elton ni pa Profeta Soraida. Ba bini pa bo mes. Ba bini pa bo mes kas. Ba bini pa bo mes malesa. Ba bini pa bo mes enfermedat. Ba bini pa bo mes kausanan. Ba bini pa bo krus. Ba bini pa bo yudansa. Ba bini pa bo gradisimentu. Ba bini pa e Dios. Ba bini p'e. I djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabierne, ora ba bini riba e portada di Facebook, riba e portada di YouTube. Awor ku e radio frekuensia shelu di di shelu, bo no a bini pa niun hende, bo a bini pa bo mes. Konsiderá esaki un fieldat na bo mes. Ku ora mi bini shedor i meinta pa nuebor, entre e oranan ei ta pa mi konektá ku shelu. Pa mi konektá ku Dios. Pa mi konektá ku su trono. Pa mi hasi orashon na su nòmber. Pa mi hasi loke e bisa mi. Pasobra un kos ta pará skibí i ta sigur, Profeta Soraida ku Pastor Elder Jansen un kos nos ta hasi, sirbi Dios bibu. Nos kompromiso ta ku e Dios di shelu ei riba, ei, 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 ei e ta huntu, huntu, huntu ku nos. E no a desampará nos ni e no a bandoná nos, fe den barika di nos mama el a yama nos. Nos testimonionan ta pará skibí dilanti di e diabelnan. Nos a vensé. I ora nos ta papia, tur sobrá ta keda ketu ketu. Pa kousa di e nòmber di Dios nos ta wòrdu matá tur dia. Pa kousa di e nòmber di Yeshua nos ta wòrdu habraká tur dia. Pa kousa di bo nòmber, Yeshua. Pa kousa di bo nòmber e kalumniadornan ta lansa, ta lanta. E gañadónan ta lanta. E envidioso ta lanta. E yalursnan ta lanta. Pa kousa di bo gloria, pa kousa di bo nòmber, Señor. Pa bo kousa, Señor, nos ta wòrdu trapá. Nos ta wòrdu kalumniá. Nos ta wòrdu rechasá. Nos ta wòrdu angustiá. Pero pa bo kousa nos ta dobla nos rudia. Pasobra esun ku ta biba den mi ta mas fuerte ku tur esnan ku ta biba den e mundu. Hey! Hey! Tur esnan ku ta den skuridat, awe bo lus tin ku bria pa nan. No dumei ku nan. Laga bo lus bria, laga bo lus pas e yu ei, e ruman Shairon Yang aki, un regalo ku ministerio mi ta bendishoná aña, nos ta apresiá asina tantu. Nos ta yama Dios danki. Danki pa nan bida, danki pa e matrimonio ki su bida. Bo a yama nan na nan nomber un bia mas, Señor. Nan a obedece bo nomber, Señor. Nan a obedece bo den alabansa, den adoracion. Nan a adora bo den spiritu y berdad. Pa duna bo tur honor i gloria. Nan a bin pega nan mes ku ministerio mi ta bendishoná. Para ministerio mi ta bendishoná. Rumannan tur ku ta huntu ku nos. Ta kosnan fuerte nos ta karga. Nos ta karga peso di amor, peso di peso ku tin ku soportá. Oh, Santo Dios! Nos tin ku soportá. Nos tin ku sigui den union, den spiritu, den unidat. Huntu ku Yeshua no entregá, no baka bes, no keda sin bin, no keda sin sklama, no keda sin yora, no keda sin yama riba e Dios, Giovanni, Steven Sano, no keda sin hasié popi, no keda. Tin bia e palabranan ta sali duru pasobra te palabra ta sibu liber. Te palabra. E palabra ta fuerte. E palabra tin bia ta bira un martin. Bati riba nos kabes, bati nos duru. Pero nos no ta kibra. Nos no ta entregá. Nos ta laga los. Oh Tata, we surrender to you. We surrender, we surrender. Nos ta entregá tur kos na bo, nos kas, nos matrimonio, nos yunan. Tata, tur kos ta di bo, ta pa bo batranan, Hesus. Tur kos, tur, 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 tur kos ta di bo. Tur kos ta di bo, Yeshua. Nada no a eksistí for di bo. Tur kos a eksistí pa abo. Rowley Sutram, Dios bendishoná bo. Dios bendishoná bo kas, bo rumannan, bo yunan, Quincy, Naomi. Dios bendishoná nan. Bendishoná otro rumannan. Ban drenta den e bendishon. Mi ta ri nuebe bati. Laga nos bendishoná kada un. Ban skibi, tur esnan ku ta skibi, skibi bendishon riba kada unu su kas i famia. Bendishoná, bo di no di skibi e nòmber, bo por skibi, Dios bendishoná famia Jansen, Dios bendishoná famia Winston, Dios bendishoná famia Coffee, famia Shaam. Dios bendiciona cas di e famianan Pasial. Bendiciona famia Pasial. Bendiciona famia Sofia, famia Torres, famia Molina. Bendiciona famia Zultran, Valentina. Bendiciona famia Macay. Bendiciona famia Pers. Bendishoná nan, Tata. Skibi e nòmbernan, ruman. Bendishoná e famianan. Tata, esnan ku no ta skibi tambe. Bendishoná nan kas. Bendishoná e paisnan. Bendishoná e barionan. Tata, laga bo lus bria riba e Israel. Laga bo lus bria riba Jerusalèm. Laga bo lus bria riba e santunan, Señor. Laga bo lus bria. Ekspandé nan teritorio. Ensanchá teritorionan, Señor. Pone portanan abrí, Señor. Ensanchá, Señor. Ensanchá den e famia Victorina, den famia Valentina, den famia Nar. Bendishoná, Dios bendishoná nos tur. Bendishoná nos kas di famia. Bendishoná nos matrimonio. Bendishoná nos boka. Bendishoná nos fieldat. Bendishoná nos salú, Señor. Bendishoná nos ministerio, nos evangelistanan, nos siñadónan. Tata, bendishoná e reino di Dios. Bendishoná nos ku fe. Bendishoná nos ku gloria. Bendishoná nos, aleluya. Bendishoná Zenaida, bendishoná Magali, bendishoná Ana Marie, bendishoná Kalin, bendishoná famia Torres, bendishoná famia Anguila, bendishoná famia Marisa Hoy, famia Hansen, bendishoná kada uno su entrada, su salida, bendishoná famia Petrochi, da Silva, bendishoná nan, Señor, bendishoná nan unda ku nan a bai, unda ku nan ta, Tata, abo sa nan nan motibu, abo konosé kada un su nesesidat, promé ku nos papia, Tata, bo sa kiko nos ta bai papia, Tata, surpasá nos pensamentunan, surpasá nos ideanan, bendishoná famia Sutra, bendishoná nan, bendishoná nan, Tata, ku mas gloria, bendishoná famia Valentina, Bendishoná, bendishoná, ban rumannan, lanta, famianan den Dordrecht, famianan den Delft, famianan den Amsterdam, tata, famianan den Rotterdam, Kòrsou, Aruba, Boneiru, Jamaica, Surnam, famianan, oh tata, lanta nan den bo gloria. gloria. Lanta nan den Abraham. Tata, bo a bisa Abraham ku tur famia lo wòrdu bendishoná aki riba tera den Tata Abraham. Tata, e ta tata den nashonnan. Bendishoná nos tribu, e tribu di Hudá. Bendishoná nos leon, e leon de truba di Hudá. E ta lanta, e ta rugi, e ta gruña, e ta grita, e ta sklama, e ta yora, e ta bin ku poder i gloria. Aleluya, aleluya. E Spiritu di Dios a lanta. E Spiritu, e Spiritu di Dios, e viktoriosonan, e gloria, e ministerionan ta lanta, evangelistanan ta lanta. Oh, ku propósito, ku plan, ku idea. Aleluya, nos ta bataya. Grandi bo ta, Señor. Gloria na bo nomber. Santu bo ta. Bo ta santu, santu. Bo ta kadosh, kadosh, kadosh. Oh, bo ta Dios invisibel. E Dios inmortal. E Dios soberano. E Dios grandi, fuerte, valente. Oh, aleluya. Mi alma ta adorá bo. Mi alma ta bendishoná bo. Mi alma tin gloria den bo. Mi alma tin fe den bo, Señor. Mi ta kere i mi Oh Señor, mi ta kere, mi ta kere, mi ta kere. Oh Dios, mi tin fe, mi tin fe, mi tin fe, mi tin fe. Ku esnan den skuridat lo yega na bo lus. Nan lo bini na bo lus, nan lo bini na bo altar, nan lo bini na e grasia. Tata, derramá, derramá di bo grasia riba tur e karni. Oh, e karni ta someté, e karni ta dobla, e karni, oh, shaka laba shete raba shoto robo sa. Tata, sakudí bo shelunan. Tata, sakudí bo shelunan. Sacudi bo sheluna, paso ningun arma forjá contra nos jamas, jamas, jamas por prosperá. Cada lenga que lanta contra ministerio mi ta bendiciona. Ta condená, ta condená, ta condená. Nos ta condená e lenga de redu, nos ta condená e lenga cu ta papia malu, nos ta condená e lenga di maldicioná. Hey, nos ta condená e maldiciona, nos ta condená maldicion. Maldicion awe nos ta pone atraco riba bo. Awe nos ta pone rakata, rekete, brekete, brakata, brokoto riba bo. Awe bo ta somete. Awe sanger di Yeshua ta papia kontra bo. Tur maldishon ta kai. Tur maldishon ta kai. E maldishonnan di ayer, e maldishonnan di mañan, e maldishonnan di kuarta generashon, terser, segundo, promé, e maldishonnan ei mi ta mira nan kai. Bruheria bo ta kai. Stronghold bo ta kai, droga bo ta kai, bisio bo ta kai, casino bo ta kai, bon kuné bo ta kai, bo ta kai, bo ta kai, idolatria, santu, bruheria, sensia, sigá, sigaria bo ta kai, bo ta kai, bo ta kai, bo ta kai. Pasobra nos ta lanta e flecha, e flecha, e flecha ku ta bai bèk den bo imperio, bai bèk den e kampamentu, shete bia bèk mas tantu. Di un kaminda el a bini shete bia mas tantu, mas poder. E ta bai bèk to the sender, bèk to the sender. Back, back, back off, Satan. Back off, back off, Satan. You must be destroyed. I destroy you. I rebuke the devil. I rebuke them. Oh, mil ta kai, 10,000 ta kai. E presencia di Dios. Den e presencia di Dios. Ministerio mi ta bendicioná ta subi, subi, subi. E gloria di Dios lo yena e tera. E gloria di Dios lo yena e ministerio. E gloria di Dios. Testigunan, ey, lo bini. Ey, matrimonionan lo wòrdu komprometé. Matrimonionan. O shaka laba shete laba soto ro be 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 be. Ey, Jehová Nisi a lanta un bandera pa nos. E bandera di Jehová Nisi ta ku nos. Aleluya, viktorianan, e gloria. Dios a traha nan pa nos den e tempu aki, den e temporada aki, den e generashon aki. Tin gloria, tin sanashon, tin liberashon. Pasobra Jehová Rafa ta ku nos. Jehová Nisi ta ku nos, Jehová Elohim ta ku nos, El Shaddai ta ku nos, Adonai ta ku nos. Esun ku ta ku nos ta mas ku mas dushi, mas fuerte ku esnan ku ta kontra di nos. O shakalabashete, e riunan di awa di bida lanta, e riunan di awa di bida lanta. Nan a lanta na bo fabor. Dios di fabor ta ku nos. E lo pone fabor i éksito pa nos den nos kaminda. O rebabababa, nos kamindanan ta bendishoná. Nos salida ta bendiciona. Ora mi sali mi ta bendiciona. Ora mi drenta mi ta bendiciona. Ora mi drumi mi ta bendiciona. Ora mi sinta mi ta bendiciona. Ora mi canta mi ta bendiciona. Ora mi adora mi ta bendiciona. Ora mi yora mi ta bendiciona. Ora mi sclama mi ta bendiciona. E bendicion di Jehová ta esun cu ta haci mi bendiciona. Ricu, sin tristeza. Tristeza bo tin cu bai. Ey, angustia bo tin cu bai. Ey, bo tin cu wòrdu eliminá. Awe nos ta kita bo pa medio di e kandela. E kandela, e kandela, e kandela, e kandela, e kandela, e kandela. E kandela ku mi ta stima Dios ku henter mi spiritu, alma i kurpa. Aleluya, forsa den mi. O Señor, batayá kontra mi enemigu. Enemigunan tur ku lanta kontra mi, na mil nan ta kai, na 10,000 nan ta kai. Tur flecha di enemigu, eskudo mi dilanti, eskudo bai mi dilanti, eskudo di fe ku ta para tur e flechanan di mehinta, merdia, tardi, anochi, madrugá, ora mi ta lantá, oh, shakarabashete, rabashete, e bientunan, e bientunan, e bientunan, e bientunan ta lanta den e kandela, e kandela ki tin ku lanta. Pasobra mi ta un sirbidó di vlam di kandela. E kandela, e kandela, e kandela, e kandela. O Señor, mi ta stima bo kandela. Pasobra e ta kima mi, e ta kunsumí e demonionan, e ta basha demonionan, e ta basha nan abou, e ta pone nan na obedensia. Tur ku ta hasiendo desobedensianan, desobedesido, sa ku bo ta. Bo tin ku bai na rudia, bo tin ku dobla bo rudia p'e Dios bibu di ministerio mi ta bendishoná internashonal, anke bo no gusta, anke el diablo no lo kiere, ahi va el diablo, ahi estamos kemando los diablos, los demonios, shakarabasheteraba, ban saka bo spada, kuminsá papia den den lenga, kuminsá papia den spiritu i bèrdat, kuminsá move bo spada, paso kosnan grandi ta manifestando. Den shelu riba tera pa bo. Oh, bo tin ku lanta ku e spiritu di poder, e spiritu di gloria, e spiritu di viktoria, e E leon, e leon, lant'é, lant'é fu e soño. Lanta bo leon den bo, lanta bo leon, lanta bo leon, Poppy, lanta bo leon, Kali, lanta bo leon, lanta bo leon, hey Randolph, lanta bo leon. Lanta bo leon, lanta bo leon, e leon den bo, no laga e drumi. Hey, lanta bo leon, e leon di e tribu di Huda. Hey, bou di e tribu di Huda, nos ta lanta, Señor. Nos ta bini, nos ta bini, Señor. Ke kantantenan, ke e ayudadornan, e e destiny helpersnan, Tata. Nos ta bini ke ehérsito di angelnan, e angel di Jehová, e ta kampa nan huntu ku nos. Nos ta riba bo kuerubin huntu ku bo, Dios. Nos un ta bandoná bo, Tata. Nos un ta laga bo, Señor. Yeshua ta bo nomber. Yeshua ta bo te Mesías. Oh, Santo Dios, abo lo basha religionnan abou. Abo lo basha idolatrianan abou. Abo ta basha demonionan abou. Abo basha skòp Satanas mes for di shelu kaba, Señor. Oh, lo bo basha nan abou. Lo bo destruí nan. Manera bo vense nan na e krus di Kalvario. Oh, e krus di Kalvario mi ta pone dilanti di e demonionan, mi ta pone dilanti di e enemigunan, mi ta pone dilanti mi kas, e krus mi ta pone dilanti mi yunan, ora mi nietunan ta drumí, ora nan ta na skol, ora nos ta na trabou, ora nos ta den tren, den trein, den avion, unda ku nos bai, Señor, bo ta bai ku nos, bo ta laga nos man lòs. Bo ta sigui ku nos, bo ta sigui. Aunke nos tabata infiel, abo si ta fiel, Señor. Abo si ta tremendo, Señor. Abo ta viktorioso. Nos ta glorifiká bo, Señor. Ta p'esei e shelunan ta abrí pa nos. Danki pa bo shelu. Danki pa nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo reino bini na nos. Laga bo reino, bo reino, bo reino, laga bo reino bin aki na tera. Meskos ku na shelu, Señor. Oh, Tata, aktivá, aktivá bo poder, aktivá bo gloria, aktivá bo ministerionan, bo misterio, bo revelashon, bo profesia, Spiritu di Yeshua, ku ta spiritu di profesia. Lanta bo, bo, bo namorada, lanta bo novia. Oh, Vader, Here Vader, we komen tot u. We houden van u. We verlangen naar u. Oh, Vader, dank u wel dat u onze vernietiger bent van de vijanden. De vijanden zullen vernietigd worden. De boze geesten zullen vernietigd worden. We vernietigen, we vernietigen bij het gebed. Bij, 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 met onze zangliederen. We bestraffen de vijand. We bestraffen hun. We bestraffen. Vader, laat hun worden bestraft. Vader, laat hun, de, de verrader worden bestraft. De, de, Basha, shoko, hunda raba, lo bo hundi Satanas, lo bo bai tera seku, lo bo bai Seol, tur gobernante di skuridat, tur ku lanta plania maldat awe ta kita kai, oh tur bendedó di droga ta kai, tur tur terorista ta kai, tur adikshon ta kai, tur bruheria ta kai, altarnan ta rementá kibra aki den Tèlem, den Amsterdam, den Kòrsou, Aruba, Boneiru, tur tur altar. Venezolano, colombiano, haitiano, tur kos di morto, tur religion di Egipto, tur ta kai, tur Baal ta kai, Baal ta kai, e re ba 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 ba, Lucifer. ta kai, demonionan ta kai. Oh, halsa bo gloria, halsa Dios den bo kas. Lo bo mira Dios den bo situashon, lo bo mira Dios bai na bo fabor, lo bo mira Dios di ministerio mi ta bendishoná internashonal. Oh, lo sakudí e shelunan na bo fabor, lo sakudí kere ku abo i bo fe, abo ku bo fe tin ku para den Yeshua, keda kere aunke, ey, aunke bo mama, bo tata, bo tio, bo besto macho mes bin bisa abo, ay no, ale ku mayo, bo ta kere den Jesus ainda? Bis'é, Si, anto abo mi no ta kere den, kuminsá plama bai. Kuminsá kita bai wak pa bo no bel mi mas. Wak fe awor aki bo no subi riba mi cosa pasobra mi ta delete bo. Bo tin ku kuminsá delete amigunan, delete amiganan, delete famianan, delete, delete kolega, delete, delete, verwijder ze, verwijder ze. Het is een nieuwe tijd, nieuwe tijd, nieuwe seizoen, nieuwe profesia, nieuwe dag, nieuwe, nieuw, alles is nieuw, vernieuw mij, bisa Dios. Alles es nieuw, Ruben. Alles es nieuw. Ami kier un temporada nobo, un tempu nobo, kosnan nobo, kosnan ku Dios a bisa ku wowo no a mira, orea no a tende, kurason no. Esei na mi ta spera riba dje. Danki pa mi herensia. Danki pa mi liberashon. Danki pa mi sanashon. Danki pa mi ministerio. Danki pa mi pastor. Danki pa mi matrimonio. Danki pa mi yuna. Danki pa mi kas. Danki pa mi trabou. Danki pa mi negoshi. Danki pa mi bon rumannan, e rumannan berdadero, Señor. E rumannan ku ta kousa mi problema, e rumannan ku ta kansa mi laga mi tin ku hasi ayuno atobra. Ora bo buska nan pa wak, nan no tei. Ora bo resa, sklama, nan no tei. Pero un ta nada, Dios, un ta ami. Ta ku bo forsa, pasobra un ta ku mi mente. Un ta ku mi forsa, ta ku bo Spiritu Santu mi ta resa, ta ku un kurason humilde mi ta resa, un un kurason ku kompashon pa esnan, Señor, débil, pa esnan e adulterio, e idolatria, na e hungadó di bon kuné, esnan ku ta kuma biyechi, esnan ku ta huma sigaria, nan ta tende, Tata. Pero abri nan orea, abri orea di e surdunan. Abri oido di e surdunan, Señor, tantu spiritual, tantu natural, Tata, abri nan oidonan. Oh Dios, pa nan tende bo bos i bin obedesé bo. Bini e Dios bibu. Bini n'e Dios ku a muri pa nan, abo ku no a entregá bo bida ainda na Kristu Hesus. Sabi ku e ta stima bo. Sabi ku e no ke pa bo bai pèrdí. Fièrnu ta bèrdat, shelu tambe ta bèrdat. Shelu ta bèrdat, fièrnu ta bèrdat. Dios mes a bisa esun ku a traha shelu i tera i laman i tur kos ku nos ta mira henter e universo. A bisa, Mi ta pone bida awe bo dilanti. Mi ta pone morto awe bo dilanti komo e hues, pasobra e lo bai hustifiká e bibu i e mortonan. O Dios, tene miserikordia. O Dios, pa nan skohe awe, Señor, pa bida. Pa bida eterno i no morto eterno den e infierno, ey Dios. O duna nos un kurason ku nos por resa i sklama pa esnan den skuridat. Pa esnan, Señor, ku no a rekonsiliá ku Bo ainda. O Spiritu Santu di Dios, e Spiritu di Yeshua, e Spiritu di bida, di kaminda, di eternidat, yena, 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 yena esnan den skuridat. Yena esnan, ei Señor. Yena nan ku bo lus. Yena nan ku bo strea di mainta. Yena nan ku kompashon. Yena nan ku pordon pa piká. Yena nan, oh Dios ta ken ta pordoná, ta bo ta e úniko ku ta pordoná, Dios. Tata, no bin bisa mi ku hende ta pordoná manera bo. Tata, niun hende no por pordoná. E pago di piká ku ta morto. Niun hende no ta muri pa niun hende, Señor. Ora nan stima, nan ta papia ku e kens ku nan, Ai, mi ta muri. Awendia hopi hende ta mata hende den relashon. Ta diabel. No ta stima bida. Pero Dios ta e kaminda, e bèrdat i bida. Dios ta e bèrdat, Dios ta papiando na su yunan, esnan ku a bini na dje kaba. Bai i bautisá. Si bo no a batisá, bo no a kombertí, bo no a muri na bo pikánan. Boutismo tin ku ta un testigu pa esnan ku a wòrdu batisá, ku esnan di bèrdat a tende. P'esei Hesus, Juan mester a batisá Hesus pa e bisa, Konforme boluntat di mi Tata. E ta un ehèmpel pa nos tur komprondé ku si Hesus hasié, si Yeshua a hasié, abo ku mi tambe tin ku hasié. Paso ta un paralel e ta, un liña e ta, shelu ku tera. E boluntat di Dios ta kumpli. Abo ku no a batisá ainda, mi sa ku bo no a batisá, buska e kara di boutismo. Bai i bisa na iglesia, Ah, bo sa kiko? Djadumingu sí mi ta batisá. Un ta nada, boutisá mi den sloot aki mes. Boutisá mi manera e enuko a bisa Felipe, Boutisá mi awor aki. Bautisá mi ku bo spiritu, bautisá mi ku bo bèrdat, bautisá mi, Señor. Limpiá mi di mi pikánan, limpiá mi di mi maldat. Labá mi ku e isop, purifiká mi, santifiká mi, hasi mi un buen hòmber nobo, pa mi por sirbí bo, pa mi por alabá bo i adorá bo konforme, konforme, konforme bo boluntat. Konforme bo deseonan, Señor. Konforme bo boluntat, Tata, nos ta pone nos mirada riba bo, nos ta pone nos focus riba bo. Nos ta kita nos bistanan for riba nos problemanan, for riba nos mes. Paso nos bida ta, ta kuidá den bo. Nos bida ta wardá den bo. Nos bida ta den Yeshua. Aleluya! Yeshua a bisa, Ami ta den bo, Tata. Nan ta den mi, ami ku nan ta den bo. Juan diesshete. Tata, trese nan kaminda mi ta. Tata, trese nan kaminda mi ku bo ta. Mi ta saka nan for di den e mundu, pero kuida nan di maldat, libra nan di malu, protehá nan, yuda nan, duna Zoraida, duna profeta, duna pastor Eldo, duna nan e palabranan pa yuda e rumannan. P'e rumannan tende i hasi. Paso en bano ta ku bo ta tende i bo no ta hasi. Laga nos bira e hasidónan di bo palabra. Laga nos biba pa bo palabra, Señor, konforme bo boluntat, Tata, paso nos tin ku biba den eternidat ku bo, obedesiendo abo, hasiendo bo boluntat, hasiendo bo konosementu, bo sabiduria, bo enseñansa. Siña nos resa. Siña nos obedesé bo, siña nos clama na bo, siña duna nos un spiritu di obedencia. Caminda sabiduria ta cuminsa bou di obedencia, no den sacrificio. Jesus a sacrifica, nos tambe ta sacrifica, pero nos bida ta un bida di obedencia. Obedesé e palabra di e profetanan, di e pastornan berdadero, pasobra ta hopi falsu ta kana. Hopi bishop falsu. Hopi apòstel, hopi ko falsu, profeta. Dios a papia di nan, abri bo Beibel anto bo bin bèk serka nos. Bo tin ku diserní entre e bon i e malu. Ey, tin hopi dubley awendia, hopi cristian dubley, double. Nan ta asina ki nan ta tambalea, nan ta para stabil den Cristo. Nan ta para straight den Cristo. Nan ta tambalea. Ha? Nan ta manera robot. E pastor a bisa, e profeta a bisa, e kende a bisa. Ban papia awor loke Dios a bisa. Ban papia awor loke ta pará skibí den bo ku mi Beibel. Ban papia awor e bon notisia. Ban papia awor e palabra di sí, amèn, ta pará skibí. Ban papia e bèrdat. Ba kere mañan t'ei? Mañan no ta sigur, pasobra Dios a bisa, No preokupá bo ku e dia di mañan. Mañan tin su mes problema. Awe, nos ta papia di awe. Shalom, awe tin pas. Awe tin rekonsiliashon. Awe bo por wòrdu batisá. Awe bo por wòrdu liberá. Awe bo ke wòrdu saná. Un enfermo no ke p'e wòrdu saná mañan, e ke wòrdu saná di dolor awe. Ora bo tin dolor di kabes, dolor di wesu, dolor di lomba, Bo ke wòrdu saná awe. Ora bo tin hamber, bo ke kome awe, awor aki. Ora bo tin ku bai tualèt, bo ke bai awor aki. Tòg? Awèl, Dios ke pa bo obedesé awe, awe, manera Kalin di, awor aki. Hè? Awor aki lo bo wòrdu saná. Risibí e palabra aki den bo kurason. Risibí e palabra, risibié. Tum'é pa bo, tum'é pa bo, mi ta bai sak'é. Risibí e palabra, mi ta bai sak'é. Heraba, oh santo robo, shekelaba sente, i andalaba soya. Sí, Señor. Danki, Señor. Danki pa bo yudansa. Danki pa tradukshon. Danki pa liberashon. Danki pa sanashon. Sí, Señor. At your service. Sí, Señor. Den bo momento, den bo tempu, den bo ora, den bo tempu. E Palabra di Dios ta bisa, den su tempu, den su ora, den su momento, den su tempu. Tin ora pa tur kos. Awor aki e ta bin. Bo ta saná. Bo ta saná, Marisa. Bo ta saná, Hubert. Bo ta saná. Ana Marie bo ta sana, Poppy bo ta sana, Harold bo ta sana, Randolph bo ta sana, Zoraida, Eldon nos ta sana, nos ministerio ta sana, nos bario ta sana, ricibié, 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 ta sana, tur cu ta enfermo den nos familianan, nan ta ricibi reconciliacion, ata e palabra, reconcilia, reconcilia bo mes cu Dios, reconcilia cu e profeta, reconcilia Adriano Bernardino, reconcilia. Rekonsiliá bo famia, rekonsiliá bo yunan. No wòrdu kiko nan hasi ayera, no wòrdu kiko ku nan a hasi. Wòrdu ku kiko Dios ta papiando pa medio di bo fe. Trese nan den bo fe, pasobra e diabel ta un akusador di rumannan. Awe nos ta reprendé tur akusador di rumannan. E akusashonnan ei ta kai, e nan ta wòrdu klabá, nan ta wòrdu destruí, pasobra Dios a bisa, Hey! Dios a bisa, Bo ta saná, bo ta saná, mi ta saná, mi ta liber, mi ta purifiká, mi ta santu, mi ta yu di Dios, Dios bibu, mi yunan, mi kas, mi rikesa, mi trabou, mi negoshi, mi fundashon, mi kantikanan, mi matrimonio. Ban, risibié mi fieldat, aleluya, risibié palabranan, risibié riu di awa di bida, risibié, risibié, Angel di Jehová ta papiando den bo bida. E angel di Jehová ta trese e palabra komo mensahero den bo bida, komo mi Gabriel, aleluya, komo e angel den e presensia di Jehová. E ta trese mensahe, aleluya, el a baka e mensahe, aleluya, aleluya. Bo ta saná, bo ta liberá, bo ta bendishoná, bo ta skohí, Bo ta yamá, bo ta e perla di Dios su wowonan. Risibié, risibié den bo órganonan, risibié den bo wesunan, risibié den bo múskulonan, risibié den bo spiritu, risibié den bo konsenshi, ward'el den bo kurason. No peka kontra Dios, no yo, no hasi maldat kontra bo próhimo, no hasi malu kontra Dios. Risibié, risibié te den bo tutinan. Laga e palabra, arabashete, i yanda rabasa. Laga e palabra penetrá. Laga e palabra drenta, laga e palabra yega, laga, laga, laga e yega, laga e yega, paso e palabra di Dios a sali. E raba bayente, raba soto, i yandana. Ei den e ta drenta, den bo wesunan, den bo tutinan, aleluya, den bo spiritu, den bo konse, aleluya, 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 glorifica Dios. Dios a saka e palabra. E ultimo palabra ta Dios tene. E palabra ultimo ta Dios tene. E ta e omega, e ta e komienso, e ta e final. E, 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 e palabra. Bibu, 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 bibu. Den, den bo tuti, te den bo wesunan, te den bo organonan, spiritual i natural. Nos ta mara nan manranan te den, den, ey, te den siglo di siglonan, te den eternidat. Bo ta saná, bo ta liberá, abo i bo kas, abo i bo yunan. Kere, lo bo mira e gloria di Dios. Restaurashon lo bini, sanashon lo bini. Keda den e presensia di Jehová. Keda den e presensia. Keda den e Beibel. Keda den alabansa, adorashon. No kita ni na links ni na rechts, keda straight. Alsa bo mana i abele danki. Tata, den e poder di gloria, den e poder di e bo unshon maravioso ka kibra tur yugo desigual, ka kibra e poder di maldat for di nos mannan, ka kibra e podernan di e demoñonan, ka kibra nan, Señor, pa mara nan aki riba tera i pa mara nan den shelu pa nos den e awanan unda ku nan a bai. Nan no ta tin skapatorio paso ba mara nan. Ba mara nan, Señor, i nan lo keda mará na kadena. Nan lo keda mará den bui. Nan lo keda pará enanan te dia di e huisionan. Paso Tata bo a bisa nan lo keda mará. Tur loke nos mara aki riba tera ta mará den shelu. Tur loke nos a mara awe lo bo no mira nunka mas, paso nan a kai den tera seku. No duna nan, no duna nan mirada. Pone bo focus Salmo 121, Dios ta sera kuné. For di unda mi yudansa ta bini? For di unda? Bo yudansa a bini, el a bini kaba. Abo tin ku aseptá e yudansa. Ward'é den bo kurason i no peka kontra e Dios bibu. No peka kontra Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. No peka. Mi ta avisá bo, no ku spantu, no ku miedu. Mi ta avisá bo pa bo sa, pa bo komprondé ku ministerio mi ta bendishoná internashonal ta un Dios nos ta sirbi, un Dios bibu, un Dios sobrenatural, un Dios ku ta wes, ku ta abogado, ku ta pará firme firme huntu ku E pastor di e kas ku ta Elton Jansen i e profeta Soraida Jansen. Nos ta buig, nos ta kibra, nos ta entregá pa halsa e Dios riba tur diosnan. Laga su lus bria riba bo. Laga su kara resplandesé riba bo kara. Laga su grasia ba riba bo kas i bo orashonnan, i bo petishonnan wòrdu toká i skohí dilanti di Dios kaminda ta bisa, Tur kos mi por den Kristu ku ta fortalesé mi. Rumannan tur, pueblo di Dios, skohí nan. Tabata un plaser pa sirbi bosnan, pa trese e mensahe di Dios, e palabranan, e sanashon, e liberashon, e grasia, e boutismo, e angel di Jehová, e kantikanan. Tabata un plaser. Paso e goso di Señor ta mi fortalesa. Risibí e goso. Keda ku e goso. Kaminda e goso di Señor ta, ei ta bo forsa. No laga e goso wòrdu hòrtá, ni kitá, pa niun problema, niun situashon. Para firme komo soldá, armá den Kristu. A Armá na rudia, mannan alsá, boka yená ku gloria i gradisimentu i kantika i adorashon i alabansa den spiritu i bèrdat. Te mañan ku Dios su poder, ora nos ta si e e e grasia, e alabansa i adorashonnan ta keda riba fre radio frekuensia di shelu. E nos tin ku broma ku nos kosnan si, amen. Laga nos broma, broma ku nos rumannan. Broma, broma, broma. Amen. Aleluya. Tin un bromamentu ki den a ministerio mi ta bendishoná internashonal on fire. On fire, pasobra nos ta bai di gloria pa gloria, victoria pa victoria. Riba YouTube, riba Facebook. Ey! E goso di Señor ta mi ku bo su fortalesa. No laga nada kit'é. Niun angustia, niun duda. Ora nos tin e spiritunan ei mará kaba, mi ta spera ku bo keda ku nan. E Spiritu Santu, e spiritu di poder i dominio propio. Dominá e lenga. Amèn. Te mañan ku Dios su poder. Shete ora i meinta. Bye bye.